Nkuluntu mu ngutuka ya Kongo. Lenda, tata Nzau Ndombe Ernest, lenda kutukamba nkumbu aku, una mvovele wina. Ntondele mu ntangu yayi lumpene, za mokela yama. E nkumbu ama, yina yasonamena muna nkanda mia luyalu, Cordeiro Ernesto Nzakundomba. I mwana wa tata Mwehomo Alberto ye mama Suzana Luleko. I ngutukila yavo i nkwa Makela. Vena Vete, kuna Makela ku yawutukila, unu kiaki bokela Sambizanga. Kansi muna ntangu toko tukete vena Ndimba, va Vete babokelelwa mu voka mu kwenda kuna Kimbela, kuna Kimbwela. Kizeye ko vena diaka diambu kivena. Nki i luvila lwaku? Mono ikundamananga, wakundamene mpemba ye mpata. Muntu vo ina nanga, wanangamene Kongo ye Lwezi. Nkola wa siamba. Ye kuna nima diaka tuzolele zaya, nki i tuku, yevo nki ngindu zabaka mu sonika wa nkanda? E tuku ye luzolo lwambaka muna soneka nkanda, luna mu nkenda ye nsongo yamona, imonanga ye wau mu mpangi zeto, ndonga mwa mu Afrika, ndonga mwa mu Angola, wutukidi mu Angola, sansukidi mu Angola, longokele mu Angola, mu sala kena. Kavova ndinga tini kiaka kina kawutukila ko. Katanganga nkutu nkanda miasonamena muna ndinga ya tini kina kawutukila ko. Ye kavavanga nzila ina tulenda lenda vangulula mpasi vo e zawa ndinga zeto kazividi ko. E diadi e keto, e zazi nsongo, i zandata muna sia vo mono mfwete soneka mu Kikongo. Ye dina muna tini kiame kia lusunzulu lwa nkanda vo, mu sia vo yakudika bikiuma kwa yena tanganga kaka e Bibila, atanga diaka muna ndinga eto ya Kikongo. Muna lusunzulu lwa nkanda ama dina muna. Evo wau e nkanda isoneke mono, i mu susumuna kaka ngindu kwa yena asadila kaka tanga Bibila. Kadi ka vena nkanda kaka diaka katanga muna Kikongo ko. Sia vo, e diadi e keto, i diandata muna soneka. I dita kundata nana ngina ye mpasi za meso, mu kwenda vavi, soneka diaka tini ya nkaka ya nkanda, ye vena ilakilwa, Nzambi ke kunsila ku ntangu ifwene, yasisa salu kiokio. Ye tuzolele zaya diaka, mu mvula kwa, ngonde kwa, ubeki ya mu lenda umanisa e nkanda soneka wo? Ntangu kwa venge? Muna kuma kia sia vo salu kina yakele kiau, yovo ikalanga kiau, ka kiampenenge ntangu yayingi ko. Ludi mvula 3 yavanga, mu kwenda kutiki, ya ukulu ye kanga yo vena, ye vava si kiakele vo ngizi lenda toma vwanda. Mu ntangu zigela cancer ya yeno, kiakelenge beni ye mouvement wa wingi, kidi kanga wa kwingi ko, mwasi abaka ntangu mu soneka wa kwingi, kwenda kanganesi makulu yakele mau, kanganesi wizi mu kitula se nkanda. Então, ngizi wasunzula kiakala kia 12, muna ngonde ya 12, muna mvu wa 2006. Então, tumwene vo nkanda wau uvaikidi se nkanda. Kansi wamane vangama kibeni, uvwidi muna vanga wo, kina kiakele vo kia na kwandi baba. Muna dezembro kibeni ya 2006, uvwidi, uvaikidi se nkanda. Umonekene se kati kia nkanda. Então, umanisi. Wau muna sunzula yazenga bitini bia mambu vava, muna kuma kia sia vo alenda monanga, muna lenda sunzula bitini bia mambu bitadidi moyo ama, muna toma songa tini tini, ndambu ndambu, mpila yayi ke mu sungula ko. Muna kuma kia sia vo yeto tuvwidi umbangu muna mavata meto. E nti wau una vava, nsanda. Tini kimosi kia kimfumu kia Nkongo, nsanda. Konso kanda divwidi nsanda au. Konso luvila luvwidi ntoto au, yena ye nsanda au. Wau vena nsanda bonso mwene vava. Muna vata vo mubwidi diambu. Konso una dikadila, na dina vwandilwe vena, difwete taluziolwa, ye singikwa, katula mena mambi, simba e mambote, mena mafwete lunda e vata diakala kiambote. Ntangu twasile kiaki diambu kuma kadi ki, yeto, we wenda vangidi kwaku, wenda zeti kwaku mwa ukulu. E vena nsanda, imbuta. Vena, i kuma kiaki muna nkanda eto, muna kiaki tini. Nzeye vo tulenda wa diambu diankaka, edi dia sa vo, tuka unu na ku ntwala takwenda. Ana ya tekelo, yeto mvulu, we tulenda simba lusansu lweto, lulenda kala mpasi vo ka luvidi ko? Vena ye mpila zole za nene. E mpila ya ntete, i yoyo twasansukila yeto, mokenanga ye ana, mokenanga ye atekelo, mokenanga yeto mvulu, ye owo nkutu ena vo ka esi makanda meto ko, kansi matwa kwenda maubetela, ye kwizananga, tufwete kubavananga e sia vo, ka kavilakana kwa Nzambi ko, kasile mambu muna ndandani. Muna kanda edi zi kutulonga mama Nzambi, akala ye fu yau, akala ye makanda mau. Kansi muna kinzambi atumene vovanga vo, e ndiona mwana Nzambi kadi kanda dia Abrahama, kanda dia Yakobo, kanda dia Isai. Kuma kadi dina kanda dimana kadi dina dia Nzambi. Avo wau wakala kanda, eto mpe tuna makanda meto. Wau dieto yeto twavovela mo kwa ana yeto, kwa ana yeto a nkazi, kwa atekelo yeto, azaya e mfunu a kanda diau. Yayi nzila ya ntete, mokena, saula e kinzonzi, e ngenda, ntungilu, nsopanu, ndilu, mvwatilu, kadilu kia kanda diau, kadilu kia vata diau, kadilu kia zunga kiau. I bosi lwaka muna kadilu kia nsi eto. Ntangu na mboko na mpila yayi, e kikulu kividila nkatu. Na katukidi vana vovo, i se lwaka kusoneka. E kia i tini kia zole, e kiaki kiatoma siama. E kuma kadi, mena mamokenenwa malenda vila. Kansi mo masonamanga na yala muna kake, gwana, ogwana mo. Ye una masonamena ugwanina mo. I kuma vo zazi nzila zau zizole, i nzila za mfunu. Bosi, e kolo nkanda wau uta kwenda, nete wau kwenda una kwenda. Kuna nima kusidi diaka e sona kia nkaka kio kilenda kala vo, e kolo Nzambi kinu kavundisa ko, walenda lungisa diaka ngindu, vo nsatu zau ena azole kutanga, wasunguna ko mo, awutuki ya lelo. Dia ludi, muna kuma kia sia vo, e meso i mwinda nitu. I kuma kina vo ye mu wunu kiaki, e nkanda zole ka nkau vaika ko. E nkanda wa zole, kenda ndambu ndetu kala kuna zulu, kansi una yeto mu tini yayingi. Mu nkanda zole, e título tuta kutula, Mvwilu ayingi kwa bafioti, ya fioti kwa ayingi, kondwa kwa awukulu. Muna wawu e nkanda, ita lenda kwenda baki tini ya mambu ina tuwanga, ina tumonanga, ye ina tuvanga yeto bena. Muna zingu ya nkanda yoyo, muna lukanu lwa mau nkanda, nzolele sunzula vo, konso muntu, konso ntela ina kakala, muna zingu kiani, lenda kala lau dia kala ngangu. Monekeno yani nkwa ngangu. Então, e yoyo mvwilu ani kabaka, kawutukidi yau. Kuna kakwiza sadila, lenda vwa malau ma yuma yayingi. E diodio ka kimvwama kiani. Kansi, una kaka ye nkondo ani. Mpovele muna wowo e nkanda, tata mosi wakala ye makalu, tumpangu, makazino, yuma ya mpila mu mpila. Wakala kutu akento nsambwadi. Muna akento wa nsambwadi kakala yau, i katomene zolanga, e lenda, wizi kela. Wayenda mu nganga, wayenda mu madokota, wabaka ngindu, walongo kwa mbuta za akala, mbuta za makento. Mama elo ka mama ka elo kele ko. Lumbu kimosi ngindu zisukidi kwa vanga diaka kadi. Wavwanda muna nzo ani ye nkenda, wezi lwaka nzenza. Vava kalweke mokena yani. Ano wa ungika wana kwa mangide vava sabo. Kimona diaka kutu mpanga. Ya ukulu ikala yako ya vilakana. Kuma kadi nkento izolanga waye, wayela. Kika kela. Ntima kakela. Ntima, ndi mwana. Ye katoleka. Mbazi tuzaya mambu mengi. Wetu tukalekela, mu diambu tele baba kakati, ye katoleka. Alele, baba kia musi ukandi widi wa. Ndala kwa mfinda. Kese wante, bonga mama kaya, bonga nyamiazi, mwasa, lwaka lolo ndi tuta. Awidi tuta, wasangala kese widi, kanga yo ndi bo. Wau, kima kimosi vulu fulwe, tumbu. Yo ilondi lwange lele. Bon. Ninga bana ki, ni bo tumbu. Indu di makazi no una mau, yuma yaku yateka ina muna. Kwenda vavi, ya, gyokula ka kwenda. Mo wenge lwanda, patra, kuma, no, kuza masa tumbu. Yeka twenda kwa lozi ndamuna. Nakalwaka ni tumbu kwa kati. Makalu kutu muteka mu ngina, e masini mwa mpila mpila muteka mu ngina, tumbu kwani ko? Iko. Wapi muna sansile ndio nkento katoma zolanga. Toka nene ngindu. Wayende na ngwa nkazi, mpangi a mama, wako na wase mbuta muntu? Yako na lundinge yume ko. Owele ko. Bona, ngwa nkazi ni bona, tala mpasi ngina za. Muntu zole nzitu wako? Wa diambu kata kundomba, kina diau. Eki, ni bo tumbu. Ah, ngwa nkazi. Wakana kutu tau, tazo ni bo yafwe lwa lumingu. Onge ikonde tumbu. Mwene kale. Wakana kutu bo tau, tazo za bo mono uzole yafwe lwa lumingu? Onge ikonde tumbu. Ngwa nkazi kia ludita bo bali zitu wako, ngwa nkazi kina tumbu. Ah. Yekani kucheti yeti. E yuma mwa nani kwikila bunge kuna ye tumbu ko. Si wazito mo ye kenda wele, kuna kisadi ande leke. Papa leke ta. Muta guke nkento? Watoma jangalala kena, ye una kata vangile bambwele bu nkento, nkento kaka, nkento. Kansi wa mpasi zama, tumbu ivwilwe, mfunu. Eki ya tumbu, nge londela lela. Ah. Waza tota, vo kieleka sosa kezi kusosa tumbu. Sa vo zungidi e vata. E ankaka tumbu akala yau, kansi mwene vo tota kezi kiza, kadi ni wa tumbu ko. Bon, wala au diambu mwene vo una kenene vonga, kalendi kondwa tumbu ko. Una kazaya kenene, kalendi konda tumbu. Wa iko na babi tumbu. Kuna nsuka vata diakulu mene dio muntu kala ye tumbu nkatu. Wavutuka tata, nzoyela. Kizeye dia kupanga. Wa ka bena mpila nkaka fwete vangila ko vo tubuka mwene vo, vraiment ka tulendi. Dimosi kaka ndenda vanga, i vutuka kuna vata tukidi, kadi mono kuna nzo mu tumbu ngina yau. Muna kusadisa, e tumbu kwiza, kwiza yau. Wayenda vutu. Mu malu, kamusaka vo kalu avana kenda. Nda yambula kwani kalu. No, wende kwani mu kalu. Yeka ngiele mu malu. Wayenda, baka tumbu wizidi, udi vanga nlongo, muna lumbu kia landa, kadi kauke kaza mloka se pimpa. Udi vanga nlongo, kuta kumvana kwa muntu, nteto, lokela. Diadi disonganga vo, e muntu ke kalile vonga, una ye kondwa zandi. Bon, vena ye wankaka toko dia toma, dia mbote, dia saswa. Muna vata kakelenge kali futa mokene yatu. Wau zilwaka mu ntela nga sopa kafwete sopa. Muna vata ndumba zina muna ngudi za mpila mu mpila, masemanu tusa. Kansi wau kamokena ye yatu ko ukalenda solela nkento, eh? Kamona ko. Zunga nene buli baka nzengo kufwete kubika nzimbu, ngienda ku tini ya nda ngienda mpaka ina sodi ina mona nkento fwete kala yani. Wau lumbu kiankaka mu kwenda kuna sumba yuma kuna magasin kazi vutukingi, wele wana mwana nkento wavwanda. Tala mwana nkento ntima watukidi, ambali nkento. Nkento mwa kutama kalama. Kwenda yuvudi yuvudi vo, no. Ndio nkento longo kaizidi mwau. Kwenda tala mbala musopele mbuta muntu. Ah. Me tama ina kikumwena ko ndio nkento. Nga yufwene mono ndio. Wau wizi supuka ni kwa mbuta muntu. Yala vange, ndio mbuta muntu, diasi nzimbu kaza. Dia nzole, asadi aye kafuta. E dia tatu nkazani, tuka, ya mvula ya tatu, tuka kafwilile. Wana kagwa vo nga i mama pili yo vovanga, eh? Leke. Lenda mona mambu kuna kuwako. Wayeka. Kavaika ngudi mu kwiza kenanga, ngudi a nkento. Kiambote kiambote, kiambote, wako kwenda, kwaku ngizi nga kasumba kansi. Ntima kutu bebe. Wange mama ko kwenda nwa. Ah, mwana amo izi sope kwa kuna tala. Ah, e nge ivwidi ndio mwana bote bote una bobo zipana kwa mbuta muntu. Se kafwa kwani ya lumbu kasidi banda kwa bobo ke pili yoyo. Wizi vana mwana, oh, mbana kutu volo yako. Nge kundia. Volo yako. Yambule mwana makala kiambote. Wenda kutu kwenda. Wayenda. Kwenda muna nzila yelenge, kuna ulu kuti kena, ulu kula mana mbuta muntu. Kunde tata. Kima mkana fwa mene. Ndio mama kabulu pene volo yako. E kuma kama mbo kama kakambi volo yako. Ndio, wenda jikulu mwana mbote mbote kwa boba kisa kifwa kwani. Yana bonge mwana ndio. Kani kumana nleke fwidi. Eh? Ndio ne nleke kondo atete kakala yau, yazaya zinga muna vata. E kondo azole, kakala ye fu kia mokena ye atu ko. E kondo ane tatu, wafwema, kondo kwa ngindu za zavo, e yandi, una kavovesele ndio na ngudi, kalendi yo kumvovesela, kuma kayasile ndio na ngudi yandi. Muna ntela ina kakele, kalendi yo kumvovesela. Kansi wako, wakala, kakala ye tona ko, kakala ye ngindu za ndambu lenda zaya fulu kiandi ye fulu kia nkaka ko, wayele koti mu mavu, bena kama ntadidi ko. Ntangu, atikidi kunlonga. Nayenda kunlonga, longa, longa. Kina kalwa kuna nzo le vwanda, mwana kuzo mbuta, mokena futula mokena zau. Kina kayenda mokena zau, ibo si kalenda mona nkento umfweni. Kuna vata diau, iyo nzila kaveve nge kwenda kalenda yo ko. Muna kuma kia kondo zalembi mokena dikatuka nene nenge ngindu. Ikio i Kiputu kiandi. Mi, yayingi le bon exemple, ikona sonzo sonzo diputu ya mpila mu mpila ina muna atu. Konso muntu ne tezo kia Kiputu. Konso atu ne tezo kiau kia ndenda. Konso atu ne ye fwaninwa kiau kia zingu, kina fwete lenda kala kiau. Avo Nzambi kunsadisa, waituka kuna niona ngiza, meso na matu makala bo ma stabilité ya mbote. Se lenda vava ngangu, wakota ku tipografia, wavaika. Vena ye wankaka wa ntatu, i wau ita vangila yayi recherche. Nkuwu. Nkuwu. E nkuwu diambu dimosi ayingi kazaya e nsasa. E nkuwu i tezo, nsilu, ngwizani, lulongeselo, mpasi vo alenda lundanga e mioyo. Muna moko yakele yau ye gatu, ankaka zolele vo e nkanda wabaka nkumbu vo, E Nkuwu i ndundilu a moyo. Vena ye ankaka vova vo ve, ka ndundilu a moyo ko. E nkuwu i nkandu za luvuvamu. Mamengi mata kwenda vovelwa muna lenda baka we wa mbote. Ankaka nde vo e nkuwu i ntanini a moyo. E nkuwu i ntanini a moyo. Ye wau kana kilenda baka nzengo ko kia nkumbu itula, kansi akinu vanga recherche, muna baka. Wa kizeye ko kwa yeno, beli kutsadisila, kwa yeno, e nkuwu nki. Comme ça, muna diaka baka longi kwa yeno, ya bena yuna vangi bena ndio. E contenu, kwidi zo basoneka. Veyi vayadilwanga e nkuwu, kia ntangu iyadilwanga e nkuwu, nani yalanga e nkuwu, weyi ikotelwanga yani nkuwu. Donc, mo maukulu mena muna kati kia nkanda, mpasi vo twalenda vana détail za mbote. I kuma vo, mampila yayi, matuta nwana mau, muna vukesa vo muna nkanda wa tatu, e mampila yo makala. Kansi matoko mena mpo bana makala ma bamwene vo, yavanga inversion de valeur. Yavitisa nkuwu, ibosi, e ndenda zikwiza ku nima. Kadi e nkuwu, i diambu dina vo, diayikana ni mwamu. Kuma kadi tuka mu kanda ntete, twakisa vo mu nkuwu, donc, relationnement ya mbote, kuma kadi i kiokio kisusonganga vo, kia mpila Kongo, kia mpila mfumu zeto, kia mpila nkaka zeto, alendela lundila e nkangu, atungidi mavata manene, makanda mawutana, atekele, atekele abundu muna nsi za ukulu, kansi mavata makala ka manene. E tuku, toma lunda atu, nwanine moyo. Eza ina, mama, imena muna yayi. Yeto tutondele kikilu e fiauka, tuzeye vo muna lumbu ikwiza, e nsoni ya situ yatulwakila, ye nkangu wa Kongo. Yau abaka e tezo kiau kia zingila muna nkangu wa Kongo, tuzeye vo se wayangalala. Inga saulu alu.